2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Крым Республики Раҫҫейпе пӗрлешрӗ. Унта пурӑнакан ентешӗмӗрсене хавхалантарас тӗллевпе ҫак кун митинг иртнӗччӗ. Паян та ҫак пулӑмсене асра тытса ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи тӗп лапамсенче пин-пин ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти уява пирӗн ӗҫтеш Елизавета Зайцева хутшӑнчӗ. Шупашкарти республика лапамӗнче паян пӗлтӗрхи ҫак самантри пекех халӑх йышлӑ. Раҫҫейри чылай регионти пекех Шупашкарта пурӑнакансем те Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗр шухӑшлӑ пулнине, вӗсемпе пӗрле хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн ачасем Крымра пулчӗҫ, канчӗҫ. Вӗсене питӗ килӗшрӗ. Вӗсем халь те ҫавна астӑваҫҫӗ, яланах шухӑшлаҫҫӗ. Кӑҫал тоже ҫавӑнта кайса килесшӗн. Крымра пурӑнакан чӑвашсем особенно эп ӳсӗмпе тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн ӑнлантӑм. Питӗ хаваслӑ кӗтсе илнӗ теҫҫӗ. И ҫавӑнпа та хӑйӗн туйӑмӗсене калаҫҫӗ ҫавӑн пек, что эпир халь чӑнах та вырӑс халӑхӗпе пӗр ҫемьере пурӑнатпӑр. Пиччесемпе аппасем, аннесем, аттесем килчӗҫ хӑйсен пысӑк ҫемйине Раҫҫей Федераци территорине. Ҫавна шута илсе хакласа пӑхсассӑн калама пулать ҫав пек сӑмахсем. Раҫҫей Федераци халӑхӗ мӑнаҫланчӗ, кӑтартрӗ хӑйӗн маттурлӑхне, пултарулӑхне, вӑйне пӗтӗм тӗнче халӑхне. И юлашки нумай-нумай ҫул хушшинче пулса иртмен япала пулчӗ, Раҫҫей Федераци территори те пысӑкланчӗ. Вӑл пирӗн пуянлӑх. Транспарантсем, хӑйсен тӗллӗн ӑсталанӑ плакатсем чӑваш халӑхӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗрле пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Крым Чӑваш Енре ҫуралнӑ ҫынсем сахал мар тӗпленнӗ. Чӑваш Республикипе Украинӑна тахҫанах йӗркеленӗ экономика тата культура хутшӑнӑвӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. 1941 ҫулта Харьковри электроаппаратура заводне Шупашкара эвакуациленӗ. Киевран хӑю тӗртекен фабрика. Шӑпах вӗсем Шупашкар хула промышленноҫне пуҫарнӑ. Харьковра тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель чылай ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши поэт та юлашки ҫулсенче Украинӑра ирттернӗ. Ӑна унтах пытарнӑ. Ҫак ҫулталӑк хушшинче Чӑваш Республикин делегацийӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе тӗл пулчӗ. Унта малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки калаҫнӑ. Ҫак самантра общество организацийӗн хастарӗсем, республикӑри паллӑ ҫынсем сцена ҫине тухаҫҫӗ. Юрӑҫсем вара сцена ҫинче патриотла юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.